¿Te ha pasado que sientes que aprietas los dientes? Duro. ¿Te ha pasado que sientes que en las noches que cuando duermes y te levantas en las mañanas sientes que tienes un dolor en la mandíbula terrible? Pues esto puede ser brucismo. ¿Qué es el brucismo? El brucismo no es más que la acción de apretar los dientes. Puede ser en el día o puede ser en la noche. Quizás lo haces en la noche y no te das cuenta. ¿Qué hace esto? Esto hace que nos duela bastante la cara, el rostro. Puede también crearnos muchísimo, pero muchísimos dolores de cabeza. Entonces, en otro video yo les voy a hablar a ustedes sobre cómo afecta estos problemas de salud emocional en la salud física. Les voy a hablar sobre la rueda del círculo vicioso de lo que crean estas enfermedades, estas condiciones mentales en la salud física. Así que no se les olvide, el brucismo no es más que la acción de apretar los dientes y esto se debe a un problema o una situación con la ansiedad que debe de ser tratado a tiempo.